Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman zidni fahman. Ya Rabb, tambahkan ilmu kami, tambahkanlah kefahaman kami. Surah Lembu Betina. Rasul-rasul itu kami lebihkan sebahagian mereka dari sebahagian yang lain. Di antara mereka ada yang Allah berfirman dengannya, dan sebahagian lagi ada yang ditinggikannya beberapa darjat. Dan kami berikan Isa putra Maryam beberapa tanda kebenaran, serta kami perkuatkan dia dengan Ruhul Kudus. Jika Allah menghendaki, tentulah orang-orang yang datang setelah rasul-rasul itu tidak akan berbunuh-bunuhan setelah bukti-bukti keterangan sampai kepada mereka. Tetapi mereka berselisih, maka wujudlah di antara mereka orang-orang yang beriman dan orang-orang yang kafir. Jikalau Allah menghendaki, tentu tidaklah mereka berbunuh-bunuhan, tetapi Allah berbuat menurut apa yang dikehendakinya. Wahai orang-orang yang beriman, infakkanlah sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepadamu sebelum datang hari ketika tidak ada lagi jual beli, tidak ada lagi persahabatan, dan tidak ada lagi syafaat. Sedangkan orang kafir itulah orang yang zalim. Allah tidak ada Tuhan selain Dia yang maha hidup, yang terus-menerus mengurus, tidak rasa mengantuk dan tidak pula tidur. Miliknya apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi syafaat di sisinya tanpa izinnya. Dia yang mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka. Sedangkan mereka tidak mengetahui sesuatu apapun tentang ilmunya, melainkan apa yang Allah kehendaki. Kursinya meliputi langit dan bumi, dan Dia tidak merasa berat memelihara kedua-duanya. Dan Dialah yang maha tinggi lagi maha agung. Tidak ada paksaan dalam agama. Sesungguhnya telah jelas antara jalan yang benar dengan jalan yang sesat. Oleh itu, barang siapa yang ingkar kepada tauhid dan beriman kepada Allah, maka sesungguhnya dia telah berpegang pada tali yang sangat kuat, yang tidak akan putus. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Allah adalah pelindung orang-orang yang beriman, yang mengeluarkan mereka daripada kegelapan kepada cahaya. Sedangkan orang-orang yang kafir, pelindung-pelindungnya ialah tauhid yang mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan. Mereka itu ahli neraka, mereka kekal di dalamnya. Tidakkah kamu perhatikan tentang orang yang membantah Ibrahim mengenai Tuhannya, kerana Allah berikan orang itu kerajaan ketika Ibrahim berkata, Tuhan aku ialah yang menghidupkan dan yang mematikan. Dia menjawab, aku juga dapat menghidupkan dan mematikan. Ibrahim berkata, Allah menerbitkan matahari daripada timur, maka terbitkanlah ia daripada barat. Maka terdiamlah orang yang kafir itu. Allah tidak akan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Atau tentang orang yang melalui sebuah negeri yang telah roboh sehingga menutupi atap-atapnya. Orang itu pun berkata, bagaimana Allah akan menghidupkan kembali negeri ini setelah hancur? Lalu Allah mematikannya selama 100 tahun, kemudian menghidupkannya kembali. Lalu ditanya, berapa lamakah kamu tinggal? Dia menjawab, aku telah pun tinggal sehari atau setengah hari. Allah berfirman, sebenarnya kamu telah tinggal selama 100 tahun. Lihatlah makanan dan minuman kamu masih tidak berubah, dan lihatlah pula kedai kamu, dan kami jadikan kamu sebagai tanda bagi manusia. Dan lihatlah tulang belulang itu
bagaimana kami menyusunkannya kembali, kemudian kami membalutnya dengan daging. Maka ketika telah jelas baginya, dia pun berkatalah, mengetahuilah aku bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dan ketika Ibrahim berkata, wahai Tuhanku, perlihatkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Allah berfirman, belum percayakah kamu? Ibrahim menjawab, aku percaya, tetapi supaya tenteram hatiku. Allah berfirman, jika begitu, ambillah 4 ekor burung, lalu cincang semuanya olehmu. Kemudian itu, letakkan di atas setiap buah bukit sebahagian darinya. Kemudian panggillah mereka, nescaya mereka akan datang kepadamu dengan segera. Ketahuilah, Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Perumpamaan orang yang membelanjakan hartanya di jalan Allah adalah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Pada setiap tangkai ada 100 biji. Allah melipat ganda siapa yang dia kendaki. Allah Maha Luas, Maha mengetahui. Orang yang membelanjakan hartanya di jalan Allah, kemudian tidak mengiringi apa yang dibelanjakan itu dengan mengungkit-ungkit dan tidak pula menyinggung, mereka memperoleh pahala di sisi Tuhan mereka. Tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka pula tidak berduka cita. Perkataan yang baik dan beri maaf lebih baik dari sedekah yang diiringi tindakan yang menyakitkan hati. Allah Maha Kaya lagi Maha Penyantun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu merosakkan sedekahmu dengan menyebutnya dan menyakiti, seperti orang yang belanjakan hartanya kerana riak kepada manusia, dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Perumpamaannya seperti batu yang licin yang di atasnya ada tanah. Kemudian batu itu ditimpa hujan lebat. Lalu jadilah batu itu licin lagi. Mereka tidak mendapat sesuatu pun dari apa yang mereka kerjakan. Dan Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang yang kafir. Dan perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya untuk mencari redha Allah dan untuk memperteguhkan jiwa mereka adalah seperti sebuah kebun yang terletak di dataran tinggi yang disiram oleh hujan lebat. Maka kebun itu mengeluarkan hasilnya 2 kali lipat. Jika hujan lebat tidak menyiraminya, maka embun pun memandai. Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Adakah salah seorang di antara kamu yang ingin memiliki kebun kurma dan anggur yang mengalir di bawahnya sungai-sungai? Di sana dia memiliki segala macam buah-buahan. Kemudian datanglah masa tuanya, sedang dia memiliki keturunan yang masih kecil. Lalu kebun itu ditiup angin keras yang membawa api sehingga terbakar. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada kamu agar kamu memikirkannya. Wahai orang-orang yang beriman, infakkanlah sebahagian dari hasil usaha kamu yang baik-baik dan sebahagian dari apa yang kami keluarkan dari bumi untukmu. Janganlah kamu memilih yang buruk untuk kamu keluarkan, padahal kamu sendiri tidak mahu mengambilnya, kecuali dengan cara memejamkan mata padanya. Ketahuilah bahawa Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Syaitan mempertakuti kemiskinan kepadamu dan menyuruh kamu berbuat keji, sedangkan Allah menjanjikan keampunan dan kurnia-Nya kepada kamu. Allah Maha Luas lagi Maha mengetahui. Dia memberikan hikmat kepada siapa yang Dia kehendaki, dan barang siapa diberi hikmat, maka sesungguhnya dia telah diberi kekayaan yang banyak, dan tidak ada yang dapat mengambil pelajaran kecuali orang yang berakal sihat. Dan apapun infak yang kamu berikan atau nazar yang kamu janjikan, maka sesungguhnya Allah mengetahui. Dan bagi orang yang zalim tidak ada orang yang akan menolongnya.
Jika kamu menampakkan sedekahmu, maka yang demikian itu adalah baik. Sebaliknya, jika kamu sembunyikan dan memberikannya kepada orang fakir, maka itu lebih baik bagi kamu. Dan dia akan menghapus sebahagian daripada dosa-dosa kamu. Dan Allah Maha teliti apa yang kamu kerjakan. Bukanlah kewajipan kamu menjadikan mereka mendapat petunjuk, tetapi Allah yang memberi petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki. Apapun harta yang kamu infakkan, maka untuk diri kamu sendiri, dan janganlah kamu berinfak melainkan kerana mencari redha Allah. Apapun harta yang kamu infakkan, nescaya kamu akan diberi secara penuh dan kamu tidak akan dizalimi. Adalah untuk orang fakir yang terhalang di jalan Allah, sehingga dia yang tidak dapat berusaha di bumi, yang tidak tahu menyangka bahawa mereka adalah orang kaya kerana mereka menjaga diri. Kamu mengenal mereka dari ciri-cirinya. Mereka tidak meminta secara paksa kepada orang lain. Apa jua harta yang baik yang kamu infakkan, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Orang-orang yang menginfakkan hartanya pada malam dan siang hari secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan, maka mereka mendapat pahala di sisi Tuhannya. Tidak ada kebimbangan pada mereka dan mereka tidak akan berduka cita. Orang yang memakan riba itu tidak dapat berdiri, melainkan seperti berdirinya orang yang dirasuk syaitan kerana penyakit gila yang menyerang mereka. Demikian itu kerana mereka mengatakan bahawa jual beli itu sama sahaja dengan riba, padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Maka sesiapa mendapat peringatan daripada Tuhannya, lalu dia berhenti, maka apa yang telah diambilnya dahulu adalah menjadi miliknya dan urusannya terserah kepada Allah. Manakala sesiapa yang mengulangi lagi, maka mereka itu adalah penghuni neraka. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah musnahkan riba dan menyuburkan sedekah-sedekah. Allah tidak menyukai setiap orang yang tetap dalam kekafiran, lagi banyak bergelombang dengan dosa. Sesungguhnya orang beriman dan mengerjakan kebajikan serta mendirikan solat dan memberikan zakat, mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka dan tidak ada kebimbangan terhadap mereka, serta mereka pula tidak bersedih hati. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan tinggalkanlah saki-baki riba itu, jika benar kamu orang yang beriman. Jika kamu tidak mahu melaksanakannya, maka umumkanlah pernyataan perang dari Allah dan Rasulnya. Tetapi jika kamu bertaubat, maka kamu berhak ke atas pokok hartamu. Kamu tidak berbuat zalim dan tidak pula dizalimi. Dan jika orang yang berhutang itu berada dalam kesempitan hidup, maka berilah tempoh sampai dia memperolehi kelapangan. Dan jikalau kamu menyedekahkan hutang itu, maka itu lebih baik bagi kamu, jika kamu mengetahui. Dan takutlah pada hari kamu semua dikembalikan kepada Allah. Kemudian setiap orang akan diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang telah dilakukannya. Dan mereka tidak dizalimi. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu melakukan hutang piutang untuk waktu yang ditentukan, maka hendaklah kamu menuliskannya. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan benar. Janganlah penulis menolak untuk menuliskannya sebagaimana Allah telah mengajarkan kepadanya, maka hendaklah dia tuliskan. Dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan, dan hendaklah dia takut kepada Allah Tuhannya. Dan janganlah dia kurangi sedikit pun darinya. Jika yang berhutang itu orang yang kurang akalnya atau lemah, atau dia tidak mampu merencanakan sendiri, maka hendaklah walinya rencanakannya dengan adil. Dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi lelaki di antara kamu. Jika tidak ada 2 orang lelaki,
maka seorang lelaki dan dua perempuan di antara orang yang kamu sukai dari para saksi, agar jika yang seorang lupa, maka yang seorang lagi ingatkannya. Dan jangan saksi-saksi itu menolak apabila dipanggil, serta janganlah kamu bosan menuliskannya untuk batas masanya. Itu baik kecil maupun besar, dan demikian itu lebih adil di sisi Allah. Lebih dapat menguatkan kesaksian dan lebih mendekatkan kamu kepada ketidakraguan. Kecuali jikalau hal itu merupakan perdagangan tunai yang kamu jalankan di antara kamu, maka tidak ada dosa bagi kamu jika kamu tidak menulisnya. Dan adakan saksi apabila kamu berjual beli, dan janganlah penulis itu dipersulitkan, dan begitu juga saksi sekiranya kamu melakukan, maka sesungguhnya hal itu sesuatu kefasikan pada kamu, dan bertakwalah kepada Allah. Dan Allah akan mengajar kamu, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Jika kamu di dalam perjalanan dan kamu tidak ada jurutulis, maka hendaklah adakan barang jaminan untuk dipegang. Tetapi kalau kamu mempercayai yang lain, maka hendaklah orang yang dipercayai itu sempurnakan bayaran yang diamanatkan kepadanya. Hendaklah dia bertakwa kepada Allah, Tuhannya. Jangan kamu sembunyikan kesaksian, kerana sesiapa yang telah menyembunyikannya, maka sesungguhnya hatinya kotor. Allah Maha mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Segala apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi adalah milik Allah. Jika kamu melahirkan apa yang tersemat di dalam hati kamu, atau kamu sembunyikan, nescaya Allah akan menghitung dan memperlihatkannya kepada kamu. Kemudian dia mengampuni sesiapa yang dia kehendaki dan mengazab sesiapa yang dia kehendaki. Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Rasul itu percaya kepada apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhannya. Demikian juga orang-orang yang beriman. Semuanya percaya kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Kami tidak membeza-bezakan seorang pun daripada rasul-rasulnya. Dan mereka berkata, kami dengar dan kami patuh. Ampunilah kami, wahai Tuhan kami, dan kepadamu jualah tempat kembali. Allah tidak akan membebani seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Dia akan mendapat pahala daripada yang dia usahakan, dan akan mendapat siksa daripada apa yang dia perbuat. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau hukum kami jika kami terlupa atau silap. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau bebani kami dengan bebanan yang berat, sebagaimana yang telah engkau bebankan ke atas orang-orang yang sebelum kami. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang kami tidak terdaya memikulnya, dan maafkanlah kesalahan kami. Ampunilah dosa-dosa kami, dan kasihanilah kami. Engkaulah penolong kami, maka tolonglah kami mengalahkan orang yang tidak mahu percaya. Sadaqallahul azim. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Rabb, tambahkan ilmu kami, tambahkanlah kefahaman kami. Surah Keluarga Imran. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Allah, tidak ada Tuhan selain Dia yang Maha Hidup, yang terus-menerus mengurus. Dia yang menurunkan kitab kepadamu dengan mengandung kebenaran, membenarkan kitab yang sebelumnya, dan menurunkan Taurat dan Injil sebelumnya menjadi petunjuk bagi manusia, dan Dia menurunkan Al-Furqan. Sesungguhnya orang yang tidak mahu percaya terhadap ayat-ayat Allah akan memperoleh azab yang berat. Allah Maha Perkasa lagi mempunyai balasan azab. Sesungguhnya tidak ada sesuatu pun
yang tersembunyi bagi Allah di langit dan di bumi. Dia yang membentuk kamu dalam rahim menurut yang Dia kehendaki. Tidak ada Tuhan selain Dia, yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Dia yang menurunkan kitab kepadamu. Dia di antaranya ada ayat-ayat yang muhkamat. Itu adalah pokok-pokok kitab. Dan yang lain pula mutasyabihat. Adapun orang-orang yang di dalam hatinya condong ke arah kesesatan, mereka menuruti yang mutasyabihat untuk membuat fitnah dan hendak mentakwilnya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya itu kecuali Allah. Dan orang yang ilmunya mendalam pun berkatalah, kami percaya kepadanya. Semua itu dari sisi Tuhan kami. Tidak ada yang dapat mengambil pelajaran kecuali orang yang berakal. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau condongkan hati kami kepada kesesatan setelah Engkau berikan petunjuk kepada kami. Dan kurniakanlah kepada kami rahmat dari sisimu. Sesungguhnya Engkaulah Maha Pemberi. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkaulah yang akan menghimpunkan sekalian manusia pada hari yang tidak ada keraguan padanya. Sesungguhnya Allah tidak memungkiri janji. Sesungguhnya orang kafir tidak berguna sedikit pun harta benda dan anak-anak mereka terhadap Allah. Dan mereka itu bahan bakar api neraka. Seperti keadaan pengikut Firaun dan orang-orang yang sebelum mereka mendustakan ayat-ayat kami. Maka Allah menyiksa mereka kerana dosa-dosanya. Allah sangat berat hukumannya. Katakanlah kepada orang-orang yang kafir itu, kamu akan dikalahkan dan diiringi ke neraka Jahanam. Itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Sesungguhnya telah ada tanda bagi kamu pada dua pasukan yang telah berhadapan. Satu pasukan berperang pada jalan Allah dan yang lain kafir. Mereka melihat dengan mata kepala bahawa orang Muslim dua kali ramainya mereka. Allah menguatkan dengan pertolongannya bagi siapa yang dikehendaki. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang mempunyai fikiran. Dijadikan terasa indah pada pandangan manusia, cintai terhadap apa yang diinginkan, berupa perempuan-perempuan, anak-anak, harta benda yang banyak berpikul-pikul dari emas dan perak, kuda-kuda terpilih, binatang ternak serta sawah ladang.